Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyaro selessurekku napojengngi marangkalinga gambusu, tapesse'i bacana subscribe, tatenre to loncenna, jadi tabolongi manengngi. Jadi manyameng ko engka gambusu ukiringakki, manyameng taruntu. Selama'ki menonton selessureng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada ke ko yolo seddeku. Sedde. Aga melo mani? Apa dua aja deh. Makkuni kita ita ya. Bangsa ini puene naja ki. Melo mani waju, engka waju napake, engka tu waju napake. Iya, tu deh pake, rombot tinggi. Kita tuh biasa dari ko cari di Golkar. Boleh pakai lepas saja. Ih, kita itu tahu kan dia. Aja na ati, tu kita ita, karena meli TV bali bolamu. Ati. Perdana Rencong. Ih, Bang Rencong nih. Aja na ati, mugi daika, kita meli TV bali bolamu. Ih. Arapi. Ih. Aga sih, Teh? Aga, tega sih kami lolong? Kami desa nama raja deh. Mas, Tana Toraja. Nama raja. Makkuni tete mana ya? Kemana? Tana Toraja, kalau kai, mang, berpremik. Aja, Kemana melonali? Pak Putri Kacaita. Dia dulu lepu beda apa koi. Itulah tadi sebuah persembahan lagu duet, Pak, bersama Pak Cita-Citata dan yang melo melli rante atau aga de perlu nanti deh. Lo melli aga de perlu makkunrai. Rante mo. Ya, rante motor. Oke. Sebagai informasi kepada seluruh pokongan terlebih yang hadir pada saat ini, informasikan yang kiranya ingin bermain domino agar kiranya merapat ke dalam baruga karena acara mabbadomeng atau main domino akan segera dimulai beberapa saat kemudian. Sekali lagi kepada yang ingin melakukan permainan domino agar kiranya merapat ke dalam baruga untuk melakukan proses pendaftaran, dikarenakan permainan domino akan dimulai beberapa saat kemudian. Terima kasih. Ya, dengan beralamatkan di Desa Undra, di samping lapangan Desa Undra, dalam Kecamatan Awangbone'e, di bawah pimpinan Bapak Firman. Dan untuk lagu berikutnya, kami akan tampilkan lagu baru. Lagu baru, ya. Ya, kembali bersama Irama akan berduet dengan rekan kami Multiani. Selamat kembali ke Indah dan semoga terhibur. Baik, kembali atas permintaan dari tuan rumah Andri yang akan dibawakan oleh rekan kami, Cita-Cita, Pak. Oke, nanti Pak Haji, silakan. Selamat hari ketiga. Selamat. Lanjut, lanjut, lanjut. Au, jadi baru. Boleh. Iya, kemudian, mohon maaf, cita-cita dengan Tomani Andi, persembahan untuk Anda pada malam hari ini. Untuk kembali kami akan tampilkan di hadapan kami secara bersama. Oke, rekan Andi, Andi Ayu Lestari, untuk kamera saya, untuk, ya, pada malam hari ini. Cuk.